Salom, mejuah-juah, Moria si kelengi Tuhan kerinana. Seh kam paksana kita ngelakoken PA-nta. Seh paksa enda kita tetap denga ngelakoken PA-nta secara online. Nanam gia lit enggo kebijakan si mbaru si ialoken kita, tapi kita tetap denga nimai ke keadaan si lebih kondusif, maka kita banci bagi si gelar PA. E maka silakoken PA-nta genduari enda, nanam gia memang ke Moria pe secara khusus ras perpulungenta kerina, tentu lit denga ka nge i bas rasa duka ceda ate, dananken kekelengenta, Moria Nande Bergi, baru itadingken Bapa Bergi, dananken gandap man Tuhan. Tapi was tek kita, keleng ate Tuhan jayam kita, e maka ngerbakken diri ku kita ku Dibata ia si pegegehi, sidatken kebenaren katana pe guna sipakeken i bas geluhta enda. Mari dage sibenaken PA-nta, rende kita i bas ende-endenta nomor 184, 184 ayat 1 ras 3 kari siendeken. Yesus Tuhanku, jaminisa, kerina dosaku tebusina, geluh si mbaru cucurkenna, meriah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendesenku rasa lalap, temani aku, o Penampat. Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Malem ate ras Ia, la kai pe kurang iberekenNa. KataNa nine seh gegehna, petetap ukur bas geluhta. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendesenku rasa lalap, temani aku, o Penampat. Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Mari ras kita ertoto, toto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, o Bapa si ni Surga. Sebab anem gia kami lit denga kondisi si khusus, enggo gia lit ka hal baru si ialoken kami, tapi i bas kinitengeten ras kinimegemeten, kami harus tetap ngelakoken PA kami secara khusus ka, anem gia la kami jumpa pedempak ayo ras teman-teman kami Moria si deban. Tapi tentu Tuhan la ngkurangi ketedehen ate kami ngerbakken diri ku Kam, ras la ngkurangi pusuh kami metedeh mpermuliaken Kam. Janah ilakoken kami PA kami bagi enggo piga-piga paksa ilakoken kami perpudi enda. Nimai kari paksa banci ilakoken kami bagi semalna Bapa si ni Surga. E maka ibenaken kami me ngoge ras nggargari kebenaren kataNdu arah bahan PA kami. Sampatlah kami alu KesahNdu si Badia, gelah ngasup ndatken kebenaren kataNdu e, guna ialoken kami, tamaken kami ku pusuh, ras ipakeken kami bas kegeluhen kami pe. Ketandan me kami anak-anakNdu si enggo pekuanakNdu jadi sikerajangenNdu, bangsa si badia, nggeluh i bas kegeluhen si mbaru i bas kemenangen Kristus i bas kekekenNa, ras erpengarapen nari nggeluh si la erkeri-kerin, si enggo isikapken jadi sikerajangen kami. Jenari kerina dampar kegeluhen kami ilakoken kami rikutken peratenNdu, termasuk pengarana kami pe. Mari Bapa, pedauh Kam ukur kami si la ngena atendu ras kerina si ngganggu kami, Kamlah ngerana arah bahan PA kami enda, sebab kami kerina anak-anakNdu Moria enggo sikap megikenca. I bas Kristus kami ngadap, aloken pertoton kami enda. Amin. Moria si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan PA-nta bagi iaturken i bas bimbingen e me ibuat i bas Epesus. Epesus bindu 4 ayat 25 seh 32. Epesus 4 ayat 25 seh 32. Mari coba siperdiateken bahan PA-nta enda, bagenda me isuratken i bas Pustaka Si Badianta. Ola nai erbual. Kerina arus nuriken si tuhu-tuhu man seninana, sebab kerina kita riring i bas sada kula. Adi merawa kam, ola seh erdosa, janah ola simpan rawandu seh ben wari. Ola bere kesempaten man Iblis. Kalak si nangko gelgel nari ola nai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si bas kepiceten. Adi kam ngerana, ola sitik pe belasken cakap si la erturi-turin, tapi kata-kata si ergunalah belasken, si banci nampati kalak si deban rikutken perluna, gelah kata-katandu e maba kiniulin man si megisa. Ola ceda ate Kesah Dibata ibahanndu, sebab Kesah e kap capna maka kam sikerajangen Dibata. Kesah e jaminen maka reh me warina Dibata ndungi dahinNa mulahi kam. Tadingken cian ate, perampus, ras pernembeh. Ola nai kam sisak-isaken ntah sicukrak-cukraken. Ola nai sitik pe erelem-elem. Tapi melias dingen mesayanglah sapi-sapi kam. Sialem-alemenlah bagi Dibata enggo ngalemi kam i bas Kristus. Enda me kata ndai, perikopta, adi bas bimbingenta, topik si man ukur-ukurenta e me nggeluh sempabu arah pengerana sempabu, ya, kira-kira harmonislah. Begitu kira-kira, kalau bisa diterjemahkan dari pengerana. Guna memahami teks enda, memang secara umum global lebe, tema surat Epesus ikirimken Paulus enda man perpulungen Epesus, e me ningetken rencana Dibata mpersadaken kerina si nasa lit. Doni Surga, janah kerina itamaken i bas kinirajan Kristus. Kristus me Raja dari segala kerina raja, janah kerina tinempana nggeluh i bas persadan. Jadi, situhuna e maka bas surat Epesus enda, gambar-gambar kinisadaken e tangkas kal icidahken Paulus, boria si kelengi Tuhan. Tapi, kuga banci e tercipta? Tentu e memang karya Allah yang menciptakan langit dan bumi dan melakukan misinya di perjalanan sejarah hidup ini, di ciptaannya. Tapi yang kita ketahui bahwa itu sudah dilakukan oleh Allah melalui Putranya yang tunggal, Yesus Kristus, memperdamaiken doni enda, terkhusus pe manusia si enggo erdosa, guna ngerebakken diri man baNa. Nah, tanpa tindakan pembenaran yang dilakukan Allah, maka pada hakikatnya kehidupan manusia yang jatuh ke dalam dosa itu hidup berlawanan, bermusuhan dengan Allah sendiri. Tapi e enggo lakuken Dibata guna mperdamaikensa, ipekuanakna kita jadi anak-anakNa. Jadi e sidah langkah si ilakoken Dibata guna mpersadaken bagi si iarapken Paulus arah suratna enda, uga Dibata mpersadakensa. Moria si kelengi Tuhan, i bas ipekuanakna kita e, maka kita lanai nggeluh i teruh kuasa dosa. E enggo sisalibken i bas Kristus mate kayu persilang erdalanken dosanta, janah keke kita raduken kekekenna e bas nggeluhken geluh si mbaru. Kita imeteraiken alu KesahNa si Badia menjadi anak kepemilikannya, ras e maka bicara si perdiateken perikopta enda, e me judul perikop si itamaken sope ayat-ayatta ndai, e me kegeluhen si mbaru i bas Kristus. Kegeluhen si mbaru i bas Kristus. Alu bage senina surat, senina Moria si kelengi Tuhan, maka kepeken nehi sura-sura Dibata ndai mpersadaken kerina si nasa lit, situhuna Dibata nge si ngasup ngelakokensa, tapi istilah GBKP si pake bahwa kita bisa ambil bagian dalam misinya Allah itu, yaitu dengan menjadi teman sekerja Allah. Aron Dibata guna nehi sura-sura ndai mpersadaken kerina si nasa lit, gelah nggeluh sempabu, nggeluh ersada, kerina kemulian Dibata harmonis, kira-kira. Janah Moria si kelengi Tuhan, kepeken arah perikopta enda, ya, dalam tanda petik ipake istilah, sederhana kal kepeken bagaimana kita menjadi kawan sekerja Allah mencapai misi itu. Uga e, e me, adi kata judul perikopta ndai si pake, hanya dengan menghidupi kehidupan yang baru dalam Kristus. Dengan menghidupi kehidupan yang baru dalam Kristus, kita sudah ambil bagian dalam misinya Allah mempersatukan semua ciptaan-Nya i adep-adepen Dibata i bas kinirajan Kristus. Nggeluh i bas keharmonisen. Maka itu menjadi kata kunci buat kita. Dengan menghidupi kehidupan baru, nggeluh i bas kegeluhen si baru ndai, kita enggo jadi aron Dibata. Nah, saja uga nggeluh i bas kegeluhen si baru ndai, secara kata-kata langsung kal enda isingetken bas perikopta enda. Jadi memang secara realita, kita ingat bahwa Timotius juga ketika dia berada di Efesus ini, bagaimana Paulus sangat tegas dan secara bertanggung jawab, tidak bosan-bosannya, dan seringkali mengingatkan Timotius bagaimana menyikapi kehidupan orang percaya di tengah-tengah orang-orang di Efesus yang ternyata bahwa, ya, labo si cekuraki, tapi arah kai catatan-catatan si Paulus, ternyata bahwa hal berdebat, erbual, adu argumen, ras si debanna kerina, si labo ncidahken kegeluhen si mbaru, ya, rupanya kita tangkap tersirat ini, itu berlaku di Efesus. Moria si ikelengi Tuhan. Jadi, enda lebe catatan man banta, maka adi si pake alasen dunia sekitar kita toh melakukan seperti yang tidak berkenan, adi e alasen untuk tidak menghidupi kehidupan baru kita, lalap kal kari la sigeluhken geluhta i bas kegeluhen si mbaru. Efesus, perpulungen Efesus hidup di lingkungan orang yang sedemikian rupa hidupnya jauh dari kehendaknya Allah. Soal erbual, malas, adu debat ndai, ya, si cian-cianen ndai, dan seterusnya. Maka ketika ini menjadi alasan, alu bage enda lebe catatan man banta, maka ketika kita ipekuanak Dibata jadi anakna, tentu kita itedeh kal ate Dibata jadi aron Dibata nehi sura-surana. Kai nde sura-surana? Dalam rangka mpersadaken kerinana. Uga kita emang nggeluhken kegeluhen si mbarunta, alu bage enggo ersada kita ras sura-sura Dibata, jadi aron Dibata kita, nehken kai si isurakenna nandangi tinempana kerina, Moria si ikelengi Tuhan. Kai e, secara kata-kata langsung, langsung kita tangkap di sini. Ema, olanai erbual. Kalau kita gak berbohong, ini kan justru bukan menciptakan keharmonisan, tapi justru mempertolak perjengilen, persoalan ras si debanna kerina. Karena ada kata-kata yang mengingatkan kita bahwa sekali ada kebohongan, harus ada kebohongan yang lain untuk menutupinya. Adi bage, kebohongan, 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 sehingga dunia ini penuh dengan kebohongan, labo mungkin terjadi, kai si isuraken Dibata ndai, emang nggeluh i bas keharmonisen, kerina ersada tinepa Dibata guna kemulian Dibata, mustahil ketika ini. Jadi la pe perkata-kata kal si belasken si tangkap nge kuakap, Moria si ikelengi Tuhan. Olanai erbual. Kerina arus nuriken si tuhu-tuhu man seninana. Sebab kerina kita ngeringring i bas sada kula. Ringring kula siapa itu? Ringring kula Kristus. Jadi ketuhu-tuhun si man sehenken. Dan ini juga memang dilema kadang-kadang bas kehidupan kita, sampai orang Karo ada ungkapannya, "Uga nge kata tengteng ne tah kata tuhu." Gitu kadang-kadang. Moria si ikelengi Tuhan. Yang pasti bahwa kata tuhu itu tidak bisa ditawar. Itu yang harus kita nyatakan. Tapi ditersehken alu tengteng, manis, enak diterima, ralo ka bas teman, ya kenapa tidak? Tapi kalau memang harus ada pilihan antara tengteng dan tuhu, mau tidak mau, sebagai anak-anak Allah kita harus menyatakan kebenaran, kata tuhu, Moria si ikelengi Tuhan. Jenari ayat 26, "Adi merawa kam, ola seh erdosa." Nah, ini ada permainan kata-kata yang mengingatkan kita bahwa ternyata nggak dilupakan bahwa sekalipun kita sudah anaknya kepemilikan Allah, enggo jadi kalak Kristen, bas dirinta enda lit kedagingen manusia. Manusia. Jadi, nggak menghilangkan kemanusiaan kita sekalipun kita anak-anak Allah, sekalipun disebut manusia baru. E maka, banci kita ndabuh ku bas dosa hal merawa. Tapi bagi si ingetken ndai, ula seh erdosa, kalimat si debana di rumah merawa kam nina, ola seh matawari sundut, gitu kira-kira, Moria si kekelengen Tuhan. Ola simpan rawandu seh benuari, si ingetken bas ayat 26. Ola bere kesempatan man iblis. Nah, ini yang perlu kita sikapi ini dalam kehidupan kita ini, dan ini yang menjadi catatan yang luar biasa penting si geluhken i bas kegeluhenta. Betapa luar biasanya iblis selalu mencari celah untuk supaya membawa orang-orang berbuat apa yang tidak berkenan kepada Tuhan. Sampai Paulus sendiri berkata bahwa semua hari-hari jahat, engkai e. Adi aku ngkalimatkenca jujur, maka kerina wari-wari jahat, sebab la lit sada detik pe si ilewatken iblis la ipakekenna guna nirangken kita ras Dibata. E maka kerina wari-wari jahat. I bas kerina, maka pertawanta pe, pengerananta pe topikta sendah, perdalanta, perkadenta pe banci impatken iblis. Jadi inilah yang dicatatkan di sini, maka ngelawan kai si kataken Paulus ndai, kerina wari-wari jahat, secara simpel ka, banci kang sipakeken kerina wari-wari mehuli. Alu kai e, adi bagi iblis ndai la lit sada detik pe lewatkenna la gunakenna guna ngenirangken kita ras Dibata, ola ka lewatken sada detik pe la ngerembakken diri ku Dibata, ras ersukuten man Dibata, bagi si ingetken i jenda, maka njagai gelah ola ceda ukur Kesah Si Badia yang sudah menjadi meterai tanda kita kepemilikan Allah, Moria si ikelengi Tuhan. Berikut isingetken, kalak si nangko gelgel nari olanai ia nangko. Erdahin ia alu mehuli guna ncelaiken keperlunna dan tidak titik, koma, masih koma, Moria. Janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si i bas kepiceten. Nah, ini gambaran kehidupan orang yang ipekuanak ndai menjadi kepemilikan Allah tadi. Jadi kata bertobat jera ndai tidak hanya balik kanan, tapi balik kanan jalan. Bagi ndai, si gelgel ia nangko tidak cukup lanai nangko, tapi erdahin ia guna ndatken keperlunna, bahkan bukan hanya keperluannya, gelah adi lit kalak man sampaten, banci ka ia muat bagin. Yang artinya adalah nangko tentu menjadi beban bagi orang lain. Tapi justru ketika ia tekun bekerja dan mencukupkan dirinya ras banci nampati menjadi berkat. Ya, bukankah itu yang menjadi hakikatta sebagai anak-anak Dibata, Moria si ikelengi Tuhan? Kita idilo, ipasu-pasu guna jadi pasu-pasu. Catatken i jenda. Jadi hal-hal si kap si perlu siidah i jenda, baru kita masuk secara khusus yang di-stressing di bimbingan kita, e me, adi kam ngerana ola sitik pe belasken cakap si la erturi-turin. Kenapa ini? Ini mengganggu keharmonisan. Ya. Tapi kata-kata si ergunalah belasken si banci nampati kalak si deban, rikutken perluna. Gelah kata-katandu e maba kiniulin man si megisa. Moria si ikelengi Tuhan, ya memang Jakup, surat Jakup ingetkensa bahwa ya ise ngasup enggo engkuasai dilahna, ya manusia sempurna kap nina. Bage nge, ya. Jadi ya boleh saja ada lidah kita yang tak bertulang ini kadang sulit menjaganya. Tapi enda jadi perenungan banta, harus kepe kita harus ngerebakken diri ku Dibata, supaya lidah yang tak bertulang yang memudah mutar-mutarnya ini bisa kita kuasai, supaya kata-kata yang kita keluarkan itu adalah ncidahken kita anak Dibata, ras muara kata-katanta ndai, e me, terjadi keharmonisen, terjadi kinirsadan, sebo perubaten, perjengilen ras si debanna arah pengerana, yang artinya bahwa membangun keutuhan persekutuan di dalam Kristus, elah pengerananta, maba kiniulin man si megisa. Jadi sama dengan ola nangko tapi erdahin ras banci nampati, sama dengan berbicara juga itu bukan hanya dengan perlakuan tapi dengan kata-kata juga kita harus menjadi berkat bagi orang lain. Dan bukan hanya itu, Moria si ikelengi Tuhan, labo saja gelah kalak ernanam akapna kata-kata si belasken kita melegakan, meringankan, membawa sukacita, menyegarkan, erbansa hatinya teduh, labo saja ngenca, tapi kepeken lebih daripada itu, sebagai orang yang sudah menjadi kepemilikan Allah, kita sudah dimeteraikan dengan Roh-Nya yang Kudus, kepeken lebih asa njaga ukur temanta ngerana ndai, njaga ukur kalak si deban arah pengerananta, lebih kita dari itu adalah menjaga supaya gelah Kesah e ola ceda ate si bahan, atena si bahan. Ola ceda ate Kesah Dibata ibahanndu, sebab Kesah e kap capna maka kam sikerajangen Dibata. Ya, ini memang enda masih perlu menjaganta lang. Mon di temanta saja kal ni, memang pengerana temanta kafir bangsa mon naik tensinta, mon ndarat ka ngerananta kadang-kadang. Jadi, ukurta pe lo si ukurina, oke, kam ukur ka ukurna. Ia pe ceplos-ceplos ngerana, kenapa aku tidak? Dalam hubungan itu, ya, boleh-boleh saja, tapi kepeken kita ngerana, labo saja peteneng ukurna, labo saja pepalem pusuhna, labo saja gelah ntabeh akapna, labo saja gelah itandaina Dibata, tapi justru ada yang menjaganta kepeken bahwa gelah ola kita ncedai Kesah Si Badia. Sura-sura Kesah Si Badia, gelah ola ceda ate Kesah Dibata ndai ibahanna. Jadi ini memang kalau secara matematikanya ini kita beruntung berapa kali ini berlipat ganda ketika kita ini boleh berkata-kata alus mpabu, harmonis, mbaba perdamen, mbaba penyegaran, mbaba kemalemen ate bas pengerananta. Teman pe senang akapna, kita ka pe, la ka lit rungkut-rungkut pusuhta jumpa ras ia, lang banci ka inget pengerananta pe, banci ka enggo ita segan pe jumpa ras ia. Lang ia ndai tah enggo lupa pe, tapi kita si inget-inget pengerananta ndai, kita ka banci ka enggo segan ka jumpa ras ia, beberapa kali rugi. Tapi ketika rupanya kita menjaga perkataan kita, dia menjadi lega, kita banci enak dengan kebersamaannya. Selain itu yang penting bahwa kita sudah menjaga Roh Kudus yang ada pada diri kita, e si paling penting. Janah paksa e sijaga, kedaten maka kita tetap pada posisi kita anak-anak Dibata si ikelengi Dibata alu keleng ate si la erkeri-kerin. Jadi, e me si man ukurenta pengerana enda memang Moria, lanai bo min man ajaren e, tapi ipersingeti alu kata Dibata, i jenda seperti mudahnya berkata-kata, tapi rupanya adi Jakup ngenensa enggak. Siapa yang sudah mampu menguasai lidahnya adalah manusia sempurna. Itu kata Rasul Jakup di suratnya, surat Jakup, Jakobus. Moria si ikelengi Tuhan. Ya, maka jenda pe isingetken kita maka jadi pasu-pasu kalah kita. Jadi njaga pasu-pasu e, kepeken kita njagai Kesah Si Badia. Sebab e me cap metere tandana kita nge Dibata, ras dengan itulah kita dengan tekun dan dengan rasa kepastian menyongsong kerehen Dibata Kesah e jaminen maka reh me warina Dibata ndungi dahinna mulahi kam. Memang kita sudah ditebus, sudah tuntas, lunas dibayar. Tapi kita terus dalam pembaharuan untuk dibaharui-baharui mencapai tingkat kedewasaan Kristus, dan Allah mengerjakan pekerjaannya secara sempurna mulahi kita, genduari kai pe ningen e, enggo kita ipulahi i bas iketen dosa nari, tapi tetap denga iblis ngirim-rim isi kelewetta. Janah sejauh daging kulanta enda langa isambari, kita tetap lit i bas rim-rimen si iblis nari. Tapi itu bukan PR kita, PR-nya Allah menyelesaikan pekerjaannya secara sempurna untuk menyatakan kasih-Nya buat kita. Tapi seraya kita menunggu dan mendukung Allah dalam karya-Nya, menyempurnakan karya penyelamatannya buat kita, seh kari enggo sipakeken daging kulanta si la ermasap-masap e, kita juga mengamini itu dengan menghidupi kehidupan baru kita i bas persadan ras Kristus. E maka ayat-ayat terakhir secara praktis tole nari iingetken perpulungen nina, tadingken cian ate itu mengganggu keharmonisan, kesempabun ndai, la banci sempabu adi lit usur ukur cian, perampus, pernembeh, itu semua mengganggu. Janah ketika kita melakukan ini rupanya, sekali lagi sama dengan omongan kita tadi, perkataan kita tadi, bukan hanya menyakitkan orang lain, bukan juga mengganggu hubungan kita, bukan juga mempersempit perjalanan hidup kita, tapi juga justru melawan misinya Allah yang rindu menciptakan ciptaan yang harmonis, bahkan persatukan semuanya di bawah kuasanya Kristus. Jadi, man-manlah si gejap silawanen kepe kita ras Dibata i bas sura-surana. Moria si kelengi Tuhan, ya, maka ola kam sisak-isaken, sicurak-curaken sama dengan yang di atas tadi semua. Ola sitik pe erelem-elem, ini bukan hak kita. Tapi melias dingen mesayanglah sepi-sepi kam, si alem-alemen bagi Dibata enggo ngalemi kam i bas Kristus. Pengampunan Allah menguasai kita, sehingga seberat apapun kadang-kadang menerima perkataan-perkataan nggak enak dari lingkungan kita, bahkan dari teman kita, kita tidak terjebak untuk tidak melakukan misinya Allah dalam kehidupan kita. I bas sura-sura Dibata, persadaken kerina tinepana. E maka, mari si jaga tetap kita jadi aron Dibata, subuk ras pengerananta. E maka pengerananta pe sicidahken kita aron Dibata maba kinirsadan, keharmonisen, sempabu i bas kegeluhenta enda. Dibata masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si nialoken kami, peringetken man kami, maka kepeken Kam enggo mpilih kami jadi anak-anakNdu. Kerna e ilakokenNdu Bapa i bas sura-suraNdu, mpersadaken kerina si nasa lit i bas gemgemen kinirajanNdu, nggeluh guna kemulianNdu saja. Janah dalanken kami anak-anakNdu Bapa, la banci lang kami jadi aronNdu jine alu nggeluhken kegeluhen si mbaru, terkhusus i bas pengerana kami ras pengkebet kami pe kerinana. KesahNdu si Badia nampati kami nggeluhken kataNdu enda, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Moria si kelengi Tuhan, pagi semalna kita RPA sisehken persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 430, 430, siendeken ayat 1 ras 3. Marilah ras kita ertoto, toto kita. Bujur Bapa, kami tetap lit i bas gemgemen kekelengenndu, sebab enggo ipekuanakndu kami jadi anak-anakndu, janah isurakenndu kami bas kerina dampar kegeluhen si maba pasu-pasu. Guna si e Bapa, tentu leben kami ipasu-pasu Kam, i bas si gugapana pe kecibal kegeluhen kami. E maka ngasup kami ngataken bujur i bas paksa enda ras persembahen, tentu guna kemulian gelarNdu saja. Erpengendes dage kami tole ku adep-adepenNdu, kerna kegeluhen kami pribadi ras jabu kami, bage pe aktivitas kami, i bas keadaan kegeluhen si mbaru si ialoken kami di tengah-tengah lit denga virus corona si jadi perbeben kami. Bapa, pentar kami anem gia enggo lit tempa kelonggaran beraktivitas. Tapi disiplin kami jaga stamina tubuh kami, jaga jarak, jaga kesehatan, ras gelah tetap kami jadi pasu-pasu i bas kerina kenampar geluh. I babo si e Bapa, Kamlah sekawal kami. Ndaulah kuasa-kuasa si ilat, kuasa jahat, kuasa pinakit e bas kami nari. Janah tetap kami lit i bas gemgemenndu e. Cukupi kami, Bapa, gelah la kekurangen kami bas kegeluhen enda, nehken si ngena atendu saja. Bere kepentaren man kami menyikapi keberadaan kami bas paksa enda. Bapa si ni Surga, totoken kami perdalanen Moria, bage pe perpulungenndu, menyongsong kebijakan baru si ngaloken kami ras-ras, tapi la kami ceroboh, tapi alu metenget megermet isikapi kami, seh maka manjar-anjar kami ngelakoken kai si malakonken, seh kari ku bas normalna bagi si enggo-enggona banci lakoken kami kerina. Tapi si e kerina, ketedehen ate kami iampeken kami ku adep-adepenndu Bapa, pasu-pasu Kamlah kami, gelah erpedasna banci kami ndungi pergumulen enda i bas menghadapi virus corona nari. Endesen kami kerina, bangsa ras negara kami, pemerintah kami, ras masyarakat si nterem pe i bas menyikapi, gelah ola kari justru membeludak kalak si terkena pinakit erdandanken virus enda, si nambahi perbeben lebih ka man kami, Bapa. Tapi menyikapi kabar enda pentarlah kerina kami raduken pemerintah kami ras rakyat si nterem enda menyikapisa. Jenari Bapa tetap totoken kami kerna perdalanen gerejandu sebelang-belang doni enda, gelah tetap maba kedamen, maba pasu-pasu rikutken peratenndu jine, si gugapana pe dampar kegeluhenna. I bas paksa enda Bapa si ni Surga secara khusus, ertoto kami ku Kam nandangi kekelengen kami, Nande Bergi ras anak-anak kerina, si tentu luar biasa kecedan atena, penadingken bapa kekelengen i tengah-tengah jabu, Bapa Bergi Tarigan si enggo ngadap man bandu, Bapa. Terlebih bas kondisi si khusus enda, la ka banci kami bebas saling mereken pergegeh pengapul bagi sebalna. Endesken kami keluarga enda ku bas kepkepenndu, Bapa, jam Kam ia pegegehi apuli. Gelah ola bene ukurna, tapi banci rembakina ku Kam, Bapa, jenari itekdatsa penunggu-nunggu idur Kam nari. La ia celus ngaloken perbeben si mberat enda i bas kegeluhenna. Tek kal kami, Bapa, bereken Kam kengasupen man bana. Lebih asa si e, bereken ka kesehaten man bana kerina, Bapa. Tangtangi kerina pinakit i bas daging kula, kekelengen kami enda sada jabu. Ras raduken keluarga si sada ate, ras perpulungenndu pe endesken kami kerina ku bas tanNdu, Bapa. Bage me terusi kami kegeluhen aktivitas kami, ibadah-ibadah kami rikutken semalna, i bas kondisi-kondisi khusus enda, tek kami, Bapa, dahndu la ngkurangi ketun ate kami, permuliaken kami tetap. Enda pingko-pingko kami, enda pengendesen kami. Si endesken kami raduken persembahen kami bas AnakNdu Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pa kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si bena kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Salom, juah-juah man banta, salam sehat, PA-nta gedung, seh jumpa ka kita i bas PA-nta berikutna.